Ҫӗнӗ тата кивӗ Ҫӗн ҫул уявӗсем хыҫа юлчӗҫ. Ҫӳп-ҫап лапамӗсем часах килте усӑ курнӑ ешӗл чӑрӑшсемпе тулма пуҫлӗҫ. Хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ йывӑҫ тата усӑ пама пултарать. Мӗнле-ха? Кун пирки Алина Сусметова тӗплӗнрех каласа парать. Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ кӑҫал пӗрремӗш хут сусӑр ачасем валли Ҫӗнӗ ҫул уявӗ йӗркеленӗ. Капӑр хӗрне Улатӑрти вӑрман хуҫалӑхӗ панӑ. Хӗл Мучие сӑвӑ калакансем кучченеҫлӗ те пулнӑ. Елка, елка, капӑр елка, йӑлтӑр-ялтӑр теттисем паян залра пӗчченех тунсӑхлать. Ӗнер ҫеҫ 50 ытла ачана хӑй тавра пухнӑскере кӑларса пӑрахма та шел пулнине палӑртаҫҫӗ Хӗрлӗ Хӗрес ӗҫченӗсем. Ача-пӑчана савӑнтарнӑ ырӑ шӑршӑллӑ чӑрӑшсемпе хырсене контейнера кӑларса пӑрахма та кирлӗ мар кӑҫал. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра вырнаҫнӑ чӗрчунсен кӗтесӗнче симӗс лӑсӑ йышӑнаҫҫӗ. Хӗрлӗ Хӗрес ӗҫченӗсен хырне те унтах леҫрӗҫ. Ковчегра чӑрӑш малалла та ыр кӳрет. Елкӑсене пӑрахпӑр, кроликсене лайӑх ҫиеҫ. Тата мӗнле каламалла-ха? Качакасем, сурӑхсем лайӑх ҫиеҫ. Питӗ кишечный болезньсенчен лайӑх пулӑшать. И кроликсене шӑлӗсене ӳсесрен каррине лайӑх ҫиеҫ. Чӑрӑша апатра витамин хутӑшӗ пек параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне айсарӑм пек усӑ кураҫҫӗ. Чӗрчунсем тӑракан вырӑна ӑшӑрах тума та кирлӗ. Ҫавна май чӑрӑш нумай илсе килни пӗлтерӗшлӗ. Тӗп хулари 7-мӗш шкулта вӗренекен Яков Шалыгин та кунти выльӑх-чӗрлӗхе пулӑшма шут тытнӑ. Вӑл ӗнерхи капӑр чӑрӑша ковчега илсе килчӗ. Кунта пурӑнакансем ешӗл лӑсса ҫисе ҫирӗпленме пултарнӑшӑн питӗ савӑннине палӑртать ача. Яваплисем чӑрӑшшӑн ку кӗтесри чӗрчунсемпе паллашма ирӗк паракан билет парсан каччӑн куҫӗсем тата та ялкӑшма пуҫларӗҫ. Анчах та тӳлевсӗр билета пурте тивӗҫеймеҫҫӗ иккен. Илсе килекен чӑрӑш ешӗл пулмалла, типсе кайни вырӑнлах мар. Вӗсене кашни эрнере юнкунран пуҫласа вырсарникунччен вунӑ сехетрен пуҫласа 18 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Паллах, ку кӗтесре пур чӑрӑша та ӗҫе яма пултараймаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ те куҫран вӗҫертмест. Раҫҫейри халӑх фрончӗ Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ҫанталӑк министерствине ҫырупа тухнӑ. Ҫак чӑрӑшсене сутнӑ вырӑнта, чӑрӑшсене сутакан пасарсенче кайран Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн килсе ҫав вырӑнтах пуҫтармалли специальный баксем лартмалла лартас инициативӑпа тухнӑ. Ҫак пирӗн пуҫарӑва яваплисем илтессе эпир питӗ шанатпӑр. Хальлӗхе ыйтӑва татса паман-ха. Апла пулсан ӗнерхи чӑрӑшсене паян ковчега ҫеҫ леҫме пулать. Вӗсене унта нарӑсӑн пӗрремӗшченех йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.